Azul, merḥba yes-wen ar tedwilt Imɣan d Umdan. Tadwilt i d-ittuɣalen yal ddurt i wakken ad nehder ɣef yiḥricen yeɛnan tafellaḥt. Akked yiwen umusnaw umi qqaren Arezqi Ayt Ɛebdelmalek akked tmeṭṭut-is Fahima. Nitni qqaren-d dakken sɛan 18 iseggasen akka di lxedma-agi. Ihi ddut-d yid-neɣ i wakken ad nwali akk amek i xeddmen akk afermaj-agi. Les arbres et les arbustes, ça veut dire, c'est un, ça glisse, voilà. Alors, les trois premiers jets, ça nous permet d'abord d'évacuer le premier ligne. Wakken ad tishil tuzzya. Ad tishil tuzzya, ad tishil i keččini, ur tettruḍ ara nettat, ma teẓgeḍ, ur tettruḍ ara. Ça glisse, voilà. Alors, les trois premiers jets. Cemmret ɣef iɣallen-nwen. Nesɛa tamurt ur yesɛi yiwen. On est sérieusement gâté par la nature. Ayen nesɛa medden ur t-sɛan ara. Aṭas n tmura ur sɛant ara ayen nesɛa. U bnadem, il faut qu'il se décomplexe. Mačči alamma s leḥwayeǧ timeqqranin ad nexdem leḥwayeǧ timecṭuḥin. S leḥwayeǧ timecṭuḥin ad nexdem leḥwayeǧ timeqqranin. C'est mieux. Ih, tettwalim ayefki-nni xedmeɣ-t. Xedmeɣ-as la présure, nesteɛmel la première étape, la température, deuxième étape, l'emprésurage, troisième étape, tkupiḍ lkayi, tkupiḍ lkayi ma d-yewjed.